Comodoro Higino das Neves termina ona ninia mandatu dezde fulan kotuk, nu'udar Komandante Komponente Navál. Tanba tuir lei estatutu militár foun ne'ebé iha, Komandante Komponente Navál asume kargu ba tinan rua de'it, no renova ba tinan ida, maibé Comodoro Higino asume kargu hanesan Komandante Komponente Navál kuaze tinan haat ona. Depois, substituisaun, tanba prazu kada tinan rua rua, troka malu. Entaun tinan rua ona, ha'u mós loloos troka ona, mas ha'u sei, tanba ne'e sei nivel ida, sei prezidente, prezidente sei aseita mak halo nomeasaun ida-ne'e, ne'e mak ha'u sei hein, mas ha'u mós mandatu. Ne'e loloos hotu ona tanba iha lei tinan rua, aumenta tan tinan ida tan, ha'u liu ona tinan tolu. Normál tinan tolu de'it komu komandante governu. Mas ha'u iha ne'e ona, besik ona tinan haat. Komandante sesante agora koloka iha Inspesaun Jerál de Kuartél Jenerál. Atu reforsa tan. Tuir Dekretu-Lei númeru 33/2020, fulan Setembru, kona-ba Estatutu Foun Militár FALINTIL Forsa Defeza, F-FDTL, husi artigu 93 hateten, nomeasaun ba komandante komponente sira nomeia no ezonera husi Prezidente Repúblika sob proposta husi Governu. Maibé depois de rona tiha Xefe Estadu Maiór Jenerál Forsa Defeza Timor-Leste, no mós Governu liuhusi reuniaun Konsellu Superiór Militár, no reuniaun Konsellu Superiór no Seguransa, kargu ba komandante komponente sira mandatu tinan rua de'it, no renovasaun ba tinan ida de'it. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.